Malawi Today. Apa ndipa Dyeratu pamene olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika akumaliza misonkhano yawo yongoyimayima kukumbukira kunena kuti ntchito imene ito ayiyamba chigawo chakum'mamawa uku mpaka na nthawi zino. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika mongobwereza kunena kuti anaenda kuchokera ku Blantyre ndi kukafika kumsanje boma kumene anayambira kupanga misonkhano yoyenda kenako anazafika pa Bangola, pa Gabo, pa Nchalo kenakonso pa Dyeratu. Nde ife takhala tikuyenda nanu kuchokera konsekuja mpaka na kufika pano. Nde nafenso tikwangule pano pamene Professor Arthur Peter Mutharika akukwangula ntchito yawo imene anayiyamba chakum'mamawa kuno. Nde kufikiranso nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse koma osayiwala kupanga subscribe to the channel. Subscribe. Ndipo kufikira nthawi ina, bye bye. Mavuto amewa kwamba nikuuze nipuni pasachelo hapa mavuto amewa zata Ebinoe Nifuku hapa 16 September Takata mawa Nikutosa kwa malime Boma limeneli walipela kwenye saziko Ebinoye kati mavuto anjawa atena kumaji anyika ena masamba ena kumaji uje mango wisi komanso tukukwela kwa mbili kandi sopo kanje na mafuta opikira na suga zonse akwela kwa mbili zonse zimene zakwela ndicho akwela September Takata mawa 17 September ife tuzafisa ntume Ebinoye Ibo mudapila federeza nga ntaya kalija Sa program ya federeza Inamba ndife Inamba ndife I know by August 2004 Taipo tunamaloj, apingu, udogondwe, dine, 3 people. Nami tinamba program ya federeza. Ebinoye, ipontawi yonse federeza mapezeka. Posa vuda, Ukubukia, posa vuda. Federeza mapezeka. Ngana wamananzeka halimi South Trade. Kumaswa ndawanda wa machuma kima peza federeza kila choka mboma kasi yao
kulidwa kutoka kwa mawa mpaka na kolokolo mazulo. Jioni Mzishomba kulikalembera wamavoti kuno Chikwawa choncho ngati chikangawayo akaone chikangawayo ndikuti eti akaone kuti Chikwawa chino kulibe game yache chikangawayo muiponye pa FB pa TikTok pitana baba